Dina wula ka buno suke yin ka kum da mu. Sai mun nirye barla zoya o ku to bijiya. Bambo yɛla guna wum yɛla din chihiri kpɛm hali ninkurugu di zuɣu ban mali ti waɣala bukata suhi biɛɣu bɛ pilimi kpukpali bihi gbuna ni mali bɛ zuŋɔ wundabili ku baŋ nini to amaa ban mi o yɛla ka guhiri o la ban ni ti zaŋ nahangbana buku Na moro nam ʒii puuni yɛri yɔli n daa gbaagu ka di ʒiya ni di bo tibiri sunto. Kom ŋuna ni taa amaa du ku tooi tiliga ka che chiri shɛli an yɛn kpi ŋɔ. Kali nyɛla ti kalihi yilinima ni ŋun kam ʒini tiŋ ŋɔ gbana zuɣu o yɛn ti gola tɔhigu dini ti su tiŋ daa daa ti kpe mɔɣu o daa kpɛrimi ni zipiligu din yɛn nam ti kalihi yili yirigibu daa ti yirigiya duma ka ʒi ka so bi mi tiŋ naani kpali shɛli kalihi yilinim ka bi naa bi mi ka zipili shɛli din yɛn lee na polo salinli maa nyɛ agbazo Baɣakɔliga salun zuɣu ka baɣabihi kpaai bahi Nsayɛrimi la yɛltɔɣa dibayi amaa di bi waɣarili ni zali yuli ka laɣim binshɛɣu kam ni salo yurilim pampam maa pa gonchiriga n nyɛli din nyɛla o banim ni o yaanim ni daa tum shɛli zali ka o kana tuɣi vuɣu ka di nyɛ tim di zuɣu malila ka di yɛli kam ni ka chɛna agbazo Bichara ŋun lee nya O yila kala ne. ban zaŋ sini ŋɔ wuha naawuni yi paati 16th May Pikona Gardens gate fee nyɛla 50 Ghana cedis ka table reservation nyɛ 500 Ghana cedis dabsili maa waɣari ni o nyaanga daa sheena Pikona Gardens ka ti daa bahi pali taarihi maa